Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ormana gideceğiz ki aslında birazcık ben yolu yarıladım arkadaşlar. Şu anda yani ben ormandayım. Şuradaki zeytin ağacı. Şu arkadaşlar zeytin ağacı. Neyse, fazla önemi yok. Ben şimdi biraz taş ve sopa gibi bir şeyler bulmak istiyorum. Çünkü biraz hava karanlık yani. Akşam şu anda. Gidip birazcık bir şeyler toplayıp geleceğim. Ve beni görebilirsiniz. Rahatlıkla. Geldim. Evet arkadaşlar. Neyse biz yolumuza devam edelim. Şunu kamerayı ayarlayayım. Şimdi, tamam. Çok güzel. İlerliyoruz şu anda. Telefon biraz kaymış. Tamam. Arkamızdan biri geliyor mu? Hayır. Gelmiyor. Çok güzel. Devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız abone olun da şuralarda birisi var. Neyse. Çekmeyeyim şimdi el halimi. Evet arkadaşlar. Bu arada bu kamera çok yani büyük uzatılabiliyor. Bakın en uzatılabilen tarafı da bu zaten. Ağaçlar da çok güzel. Burada yine bir ışık direği var. İnsanlar buraya piknik yapmaya geliyor. Bakın şurada. Şuraya da çekeyim. Bakın. İnsanlar oraya oturup piknik yapıyor. Ve burası da böyle aydınlık veriyor. Buraya böyle açılıyor. Oraya aydınlık veriyor. Yani çok güzel de bir yer. Böyle çimenler var. Bak yine şurada bir tane zeytin ağacı var arkadaşlar. Bakın şu. Evet. Burada yine bir kayamız var. Neyse. Parkta birileri var arkadaşlar. Ama ayıp olmasın. Onları da yine çekmemeye çalışacağım. Bu da çam ağacı. Çok güzel görünüyor bence. Devam edelim. Bu arada arkadaşlar bu ormanda çok büyük bir yangın çıktı mesela bakın. Yangını size göstereyim. Hemen. Bakın. Ağaçların bakın ağaçların biraz kara olduğunu görebiliyorsunuz. Ağaçlar birazcık kara. Hatta bakın şimdi şu bir saniye. Annem sesleniyor sandım. Neyse. Bakın şu ağaç görebiliyorsunuz değil mi? Hatta bakın büyüteyim, yaklaşmayayım biraz, böcek çıkar oraya otlık bir yerler. Bakın simsiyah. Bakın arkadaşlar simsiyah. Neyse biz devam edelim videomuza. Bunun dibine kadar gideceğiz biz. Köpekler avlıyor. Bak biri takip etmiyor bizi ha. Değil mi? Hani filmlerde hep öyle olur ya. Ben yine de ara bir arkama bakayım. Köpek gelir, koşturur. Domuzun birisi gelir. Domuz. Buralarda domuz çünkü çok oluyor arkadaşlar. Ayağıma bir şey kaçtı. Onu çıkarmak istemiyorum çünkü fazla rahatsız etmiyor beni. Yani onun için uğraşmak istemiyorum. Üşendim. Evet. Patikayı görebiliyorsunuz şurada. Patika değil de bir yol. Bunu görebiliyorsunuz. Yine direk. Böyle direk. Evet arkadaşlar. Biraz şöyle yapmaya çalışacağım.
Kamerayı en kısa haline getirdim çünkü gerçekten çok şey yapıyordu. Yani tutması zor oluyordu. Elim acıdı. O yüzden böyle devam edeceğiz. Hem böyle daha iyi bak. Sağdan soldan üstten hatta önden arkaya dolan. Neyse bakın burası da çok güzel. Burada elektrik direğimiz var. Şurası da şöyle. İnsanlar yine buraya bir şişe gibi bir şey yapmış. Bunu inşallah belediye alır. Ben çünkü almak istemiyorum şu anda. İçinden bir şey çıkar. Bu güneşli yerlerde bu camlar böyle ışık saçıyor. Bir süreliğine de sonra o otlar tutuşuyor. Ve yangınlara sebep oluyor arkadaşlar. O yüzden dikkatli olmalıyız. Ve evet, yolun sonuna geldik. Biraz daha ben ilerleyeceğim. Manzaramızı şöyle göstereyim. Evet. Böcek var. Yolun sonuna kadar geldim ben arkadaşlar. Sizin için. Ona biraz buradan korktum ha. Bu arada gerçekten bir şey çıkmayacak ama korktum. Domuz çıkabilir. Bir şey çıkmayacak derken Allah şey çıkardı. Arkadaşlar buralarda Deli Osman diye birisi geziyor. O biraz kafadan kırık. Hiç konuşmuyor. Ama neyse. Hani büyük ihtimalle bir efsanedir. Bakın bakın. Zeytin ağaçlarını görebiliyor musunuz? Yanımıza alalım bir tane. Devam edelim, boş ver. Çok güzelmiş. Çok kötüymüş. Evet arkadaşlar. Biri de gelmiyor lan. Sanki izleniyormuşum gibi geliyor bana. Bakın görüyorsunuz. Bira yine. Çöp. Burası çöp. İzmir çöplüğe doğru gidiyor. Bakın. Görüyorsunuz çöpleri. Bakın mesela. Halley kutusu. Bunu inşallah belediye görür de toplarlar. Çünkü burası çok kötüye gidiyor. Bir şey mi var orada? Bak valla ayak sesi duyuyormuş gibi bir şey geliyor. Bir saniye. Ben öyle basit bir insan değilim. Kamerayı uzatabildiğim kadar uzatacağım. Allah bilir ne çekiyor. Şu an bakayım, bilmiyorum ne çektiğini hiçbir tahmin bile edemiyorum şu anda. Şurada biraz oturacağım. İleride. Ve ormanda tekim. Şuralarda birileri var ama çekmemeye çalışacağım. Şurada. Ay vallahi izleniyormuşum gibi geliyor bak. Bak. İzleniyormuşum gibi geliyor bana. Bizim ev şurada. Beyaz ev. Yok, ben biraz dinleneceğim. Arkadaşlar yok. Çok yoruldum arkadaşlar.
Şimdi biraz toz oldu. Şuradan çıkalım mı? Şuradan çıkalım mı? Şu merdivenlerden. Ama o duraktan ineriz ama Pakizeler var. Pakize bana saldırır işte. Pakize sakat. Pakize çok sakat. Yani ama baksanız abi ya, doğa çok güzel. Çöpleri saymazsınız tabi. Bakın. Şurada yine bir binamız var. Bakın. Şöyle deprem oluyormuş gibi oluyor. Şurada şöyle binamız var. O da çok güzel. Oralarda bir yerde bir şarkı duyuyor olabilirsiniz. Konuşamadım. Bence biraz burada bir oturalım ya. Şarjım kaç?